Сессилэн ужез чус улон минутысен кутскиз. Депутатъёс буре вайизы Удмурт Элькунлэсь дано кунмуртсэ, Кун Кенешысь депутатэз, тазалыкез утёнъя уно катъёслэсь кичӧлтӥсьсэс Зоя Степноваез. 23-тӥ куарусёнэ со улонысь кошкиз. Коронавируслэн вӧлмеменыз нюръяськонэн герӟаськемын вал сессилэн ужан радысьтыз кӧняескы ужпумъёс. Со сэрен ик элькунлэн та арлы коньдэтаз но воштонъёс пыртоно луиз. Туннэ трос калык висё асьме элькунын, но не только асьме элькунын, но быдэс мирын, шуом-а, асьмеосты со пӧлынтӥ уг ортчы, и соин ик кулэ выль местаос больницаосын, и 960 миллион уксё дополнительно бюджетэ чакламын. Со и басьтыны, шуом, средства защиты, чтоб врачъёслы, калык, кудӥз та бордысен ужа, и соос ваньмыз пыртэмын бюджетэ. Пандемилэсь трос ыштонъёс адӟо пичи предприятиос. Соослы юрттон вылысь депутатъёс выт тыронъя катэ воштонъёсты юнматӥзы. Соосъя аренда понна дунзэс ӝынылы кулэстэм огазеяськонъёс ваньбурлы выт кык поллы пичигес тырыны быгатозы. Ваньзэ ӧвӧлзэ сессилэн ужан радаз 28 ужпум пыртэмын вал. 13-ез со пӧртэм катчектосъёс. Депутатъёс нырысетӥ лыдӟемен юнматӥзы Удмурт Элькунлэн праздник но буре ваён нуналъёсыз сярысь катчектосэз. Та дырлы законын 30 пала сыӵе нуналъёс пусъемын. Кунлыклэн нуналэз, Конституцилэн нуналэз, мон шумпотӥсько, татчы пыртэмын удмурт кылъя нунал, ведь асьмеос пусйыны кутским сое 27-тӥ шуркынмон толэзе. Озьы ик песянайлэн нуналэз, Гербер шулдыръяськон. И со законъя уже ваньмыз тодмо, валамон, кыӵе нуналэ и марлы со пусйиське. Кыкетӥез люкетэз со герӟаськемын буре ваёнъя нуналъёсын, шуом, ведь со адямиос, кудъёсыз туж бадӟым пытьы кельтӥзы асьме историямы. Нош парламентаризмез азинтонын бадӟым пытьы кельтэм адямиос понна нимысьтыз данъет кылдытэмын. Удмуртилэн кунлык нуналэз азьын нырысетӥоссэ сыӵе медальёсты сётӥзы Удмуртилэн Вылӥ Кенешеныз кивалтэм, шаермылэн дано кунмуртэзлы Валентин Тубыловлы но Кун Кенешлэн вань ӧтчамъёсызлэн депутатэзлы Софья Широбоковалы. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».